Nah, tanya Ustaz. silakan. Ini soal apa? Soal takdir ni. Ya. Ya. Iaitu ayat 4 surah 14 ayat 4. Ya. Iaitu Allah apa? Yang menyesatkan dia kata Yahdi man yasha wa yudhillu man yasha. kan? Jadi bermakna Ustaz, sama ada orang tu apa beriman ke tak beriman kan tu memang telah ditentukan oleh Allah sendiri. Oh, okey. Kerana di sini ayat ni Allah yang menentukan dia. Saya tak jelaskan. Okay, Allah memberi petunjuk kepada sesiapa yang dikehendakinya, dan Allah juga menyesatkan kepada sesiapa yang dikehendakinya. Begitu ya ayatnya itu. Lebih kurang lah. Kebiasaan saya ni ya, dengan izin Allah lah, yang mohon mampun pada Allah, saya kadang-kadang tak puas kalau menerangkan suatu tu hanya sipi-sipi saja. Dia masih lengkap, apalagi masalah takdir begini ya. Dia harus lengkap dari A sampai Z tu ya, baru kita faham konsep itu. Mana kelihatan secara kesimpulannya, takdir itu ada dua ya. Ada takdir yang kita tidak ada involvement, tidak interfere padanya ya. Takdir yang sepenuhnya ketetapan Allah. Seperti apa umpamanya? Allah menciptakan saya seorang lelaki. Okey, rupanya saya tahu wanita lebih senang daripada lelaki. Sebab wanita selalu under protection. Betul tak? Bahkan bagaimana tidak, anda sebagai wanita lebih hebat dari saya, sebab anda punya kementerian hal ehwal wanita. Kita orang ada tak kementerian hal ehwal? Ada kabinet yang baru hal ehwal lelaki? Tak ada. Jelas jahilnya. Kalau saya tahu jadi wanita always under protection, okay? Tentu saya nak minta pada Allah, saya nak jadi wanita. Tapi la haula li wa la quwata, Allah sudah menciptakan saya sebagai lelaki. Lalu Allah menciptakan saya, dia keluarkan dari seorang ibu keturunan Jawa di Indonesia. Rupanya keturunan Melayu lagi bagus daripada Jawa. Mungkin saya berfikir begitu. Kenapa tidak saya dikeluarkan ya Allah dari keturunan Melayu? Saya tidak punya choice. Lalu Allah menghidupkan saya, melahirkan saya tahun 50-an. Maka ada yang baru saya dilahirkan tahun 2000-an barangkali. Kan lebih baik tahun 2000. Ya. Tapi la haula li wa la quwata illa billah. Is there any interference dari kita? Tidak. Semuanya sudah ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Baik, itu kita tidak punya tidak masuk campur. Kemudian ada takdir yang boleh diusahakan dan difikirkan. Baik. Katalah sebagai contoh, di depannya ada main road. Lalu kereta, lalu banyak sekali kereta. Lalu adakah saya akan jalan saja, cross the road, terserah pada takdir lah. Kalau Allah menghendaki aku selamat walaupun kereta ni banyak begitu kan. Bismillahirrahmanirrahim, nawaitu menyeberang jalan. Betul itu. Akhirnya jangan selamat atau tidak? Dan niscaya dia akan, itu namanya cari penyakit. Adakah kita akan mengatakan itu adalah ditakdirkan oleh Allah? Boleh terima tak? Jadi tidak. Kenapa? Kenapa itu boleh diusahakan, boleh difikirkan. Boleh faham dari contoh ini saja, sekedar ilustrasi. Dan dalam konsep tadi Allah memberi hidayah kepada siapa yang dikehendaki dan menyesatkan siapa yang dikehendakinya. Adakah 100% itu kita serahkan seperti takdir yang pertama? Tidak. Dia kena perlu diusahakan. Baik. Penyakit pun ada dua. Ada penyakit yang ditetapkan oleh Allah datang tanpa kita mengetahuinya sebab-sebabnya, dan ada yang cari penyakit. Jangan cari penyakit. Maknanya kalau kita menghindarkan tidak akan kena sakit. Tapi ada kalanya kita makan dengan ketetapan Allah, mungkin ada terjadi food poisoning umpamanya. Itu kan di luar kemampuan kita. Jadi sekali lagi, ada takdir yang tidak dapat diusahakan, dan ada takdir yang boleh diusahakan oleh manusia. Demikian dalam soal hidayah ataupun kesesatan tadi. Demikian juga soal harta ni. Kita dibagi harta oleh Allah rezeki. Okey? Nah, dalam hal harta ni ada tak orang menunggu aja? Allah yang memberi rezeki kepada aku. Sebab aku diam sajalah. Kalau Allah menghendaki dari ceiling ni turun, bom, jatuh. Ada boleh begitu? Dia kalau nak dapat wang mesti usaha. Nak dapat hidayah Allah pun mesti ada usaha. Tak, kenapa ayat turun ni begini? Ya, ada sebab nuzulnya, harus difahami di situ ya. Kerana ada orang yang salah faham. Orang musyrikin mengatakan
"Lau sya'allahu ma asyrakna wala abauna." Jika sekiranya Allah menghendaki, tentu kami tidak akan menyekutukan Allah. Begitu juga ayah kami. Nah, itu pemikiran yang bahlul macam itu. Nah, jadi seolah-olah dia menyalahkan Allah, dia menjadi kafir dan musyrik. Padahal itu boleh diusahakan, kan? Betul tak? Kalau Allah menghendaki, aku dapat jalan aja ke depan tu, takkan mati aku. Itu orang bahlul namanya. Bukan begitu? Padahal dia boleh difikirkan, you do not cross, jangan cross jalan itu. Kalau you cross juga, you pasti mati. Kena langgar kereta, kan? Jadi itu menurut sunnatullah seperti itu. Jarang orang yang banyak kereta lalu lalang dia jalan selamat, jarang, kan? Nah, kalau ada pun dia mesti bersedia dan lari, betul tak? Tak ada orang yang jalan cross jalan tu dia lenggang kangkung, lenggang bayam apa-apa lah, lalu saja. Tak ada. Dia mesti ada usaha untuk menyelamatkan dirinya. Dan ini timbul Ustaz, setengah daripada orang-orang Islam yang dah murtad tu Ustaz, Ya. dia gunakan ayat ini Ustaz. Ya, makanya saya sudah sebut tadi, saya tak puas nak menerangkan seperti ini. Okey. Dia Because why, saya akan bagi another ayat dan hadis. Okey, itu alasan itu bukan baru. Tadi sudah saya sebut dalam suratul An'am. Mereka mengatakan kalau Allah menghendaki kami tidak akan menjadi seorang musyrik. Maknanya mereka blaming Allah lah. Kami musyrik ni atas kehendak Allah. Seperti orang murtad tadi. Allah, aku sudah dikehendaki oleh Allah untuk murtad. Bukan begitu? Nah, saya punya pengalaman, saya sebut di mana-mana. Ini pengalaman saya waktu di Jakarta. Ada seseorang melakukan maksiat, dosa besar. Saya ingatkan, saya nasihati, ya akhi, saudara. Apa alasan dia? Safwan, sudah takdir Allah, brother. Allah menghendaki aku untuk melakukan maksiat ini. Seperti tadi dia murtad begitu. Lalu Allah menghendaki, saya pun marah dan saya tonyok mukanya. Saya bantai, sebiji. Lebam dia. Dia marah pada saya. Ya akhi, takdir Allah. Allah yang menggerakkan tangan saya, bukan saya. Tiba-tiba Allah gerakkan tangan aku, pukul engkau. You don't blame me, blame Allah. Dia pun begitu. Betul kan? Engkau gila, you lagi gila. You are right, brother Safa. Nahmadullah. Dengan sebab itu dia insaf dan sedar. Dekat itu kan boleh difikirkan, kata. Subhanallah. Tapi anda jangan ikut sunnah saya main hantam nanti orang lebam, kacau. Tapi itu pengalaman saya. Kadang-kadang Allah menghendaki memberikan taufik dengan cara macam itu kepada seorang, dia sedar. Tapi ada sebabnya. Kita kadang-kadang orang kita insaf ni kerana sesuatu yang berlaku, kan? Kerana sesuatu berlaku, insaf. Dulu kita masa ketika menjadi Samwan, mana kita ingat? Bila kita jadi Safwan baru kita sedar. Dulu masa Samwan luar biasa. Okey. Lupa daratan, lupa lautan. Bila hilang sekelip saja. Sampai tak mau keluar dari rumah. Okey, malu mungkin nak jumpa orang. Menghilangkan diri entah ke mana. Macam-macam. Terima kasih. Allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha bi yadikal khair innaka 'ala kulli syai'in qadir. Sebab itu sekejap saja Allah, sekelip saja Allah ubah. Okey, semalam anda Samwan, hari ini anda sudah Nawal. Itulah hidup. Nahmadullah, saya masih Safwan. I still remain Safwan. Alhamdulillah. Not Samwan. Not Samwan. Jadi demikianlah takdir itu ada dua. Ada satu buku yang ditulis oleh Syekh Dr. Profesor Dr. Abdullah Nasir Ulwan. Abdullah Nasir Ulwan tentang konsep takdir. Ayat itu yang dibincangkan. Atau kalau anda ada kitab tafsir ayat-ayat hukum oleh Syekh Dr. Ali As-Sabuni, Muhammad Ali As-Sabuni, juga ada diterangkan ayat tadi. Konsep yahdi man yasha wa yudhillu man yasha. Beli dua buku itu. 2 volume yang tafsir ayat-ayat hukum itu. Harga buku itu lebih murah dari kasut yang anda pakai. Baik. Wallahu a'lam. So kasut RM300, buku itu RM80. Tayyib, wallahu a'lam. Terima kasih. Aku qali hadza wa astaghfirullah
Wallahu a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.